Ta preparando pa cuminsa campeonato 2022, 2023 y lo bay te cu juni 2023. Un campeonato cu ta consisti door di cinco diferente team, unda cu nos lo ripara cu e atletanan local lo keda hunga y keda bringa pa nan yega na e maximo y titula campeon den nan respectivo division. Apertura di Aruba Basketball Bond campeonato 2022-2023. Nos ta contando cu nos cinco teamnan cu ta afilia na nos federacion. Nos ta papiando di Aruba Juniors, Club Estrella, SV, SUV Sport Unlimited Steelers. Tambe nos tin The Voice Impact y tambe CEO Dream Basketball. Nos ta contando cu mas di 200 atleta den nos campeonato, e campeonato aki, bayendo di division di mini te cu open class te cu adultonan grandi, y nos ta preparando pa un campeonato exitoso cu lo cuminsa desde awe y ta bay te cu fin di juni 2023. E schedule eigenlijk lo wordo parti: e division di pasarela, dus division di U14, U6, lo hunga riba diasabra. Tambe bo tin division di U18 cu mayoria di nan weganan lo ta riba diadomingo cu diabierna. Y tambe bo tin adultonan e open class cu lo cuminsa di biaha riba diaranson. Nos tambe tin nos page, nos tin nos page di Aruba Basketball Bond riba Facebook. E schedule tambe wordo poni riba, unda tur hende por wak e venue y ora tin cambio nos tambe publica tambe cu tin cambio di ahustacion riba schedule, pa asina tur hende ta na altura unda e weganan ta, y nos como federacion ta invita tur pueblo di Aruba pa bin enjoy e weganan di basketball local tambe. Depende di e division, mi ta kere tur federacion tin esaki. Mas chikito e muchanan ta, mas e mayornan ta na e veld pa apoya. Pero aki toch nos tin un grupo di mayor, grupo di fanatico, pareha di hungadonan, cu ta bin wak nan hungadonan, ta bin apoya nan hungado, y mayoria di e weganan e stadion ta yen, y vooral ultimo ora ta final. Aña pasa nos tin un division cu bay wega ultimo wega 2-2, best of 5, y e stadion ta rand rand pa wega aki. Division U12 cu U4 ta un mix, nos ta hungando nan te ainda dunando nan un chance pa participa den deporte, wardando poco poco e desaroyo bin pa e division femenino mes pa cuminsa. Pero unda pa cuminsa esaki, bon, mes cuminsa from bottom te ariba, dus e bedoeling ta pa haya mas hungado jong y unabes nan tur crece hunto, bo ta bay tin un division femenino den futuro cercano.